þess að bara byrjum á því að fyrst við erum að skauta, skauta bara til ársins 1171. Hvamm Sturla Þórðarson og Einar Þorgilsson á Staðarhóli börðust í Sælingsdal. Sturla hafði sigur og var eftir það að tala mestu höfðum þegar við þeirra. Nú og það var mikið við að 16 alþingiskosningar voru haldnar sem fór fyrstu alþingiskosningar eftir að konur fengu kosningarétt og samhliða fór fram þjóðaratkvæðagreiðsla um þegnskylduvinnu allra heilbrigðra karlmanna á aldrinum 17 til 25 ára. Og þessi tillaga var felld með 90% atkvæða. Já. Pétur Ottesen var kjörinn á Alþingi 28 ára gamall á þessum degi árið 1916 og hann sat á þingi í tæp 43 ár eða lengur en nokkur annar og þau fjölluðu einmitt Pétur á morgunvaktinni í morgunarásið. 1933 þjóðaratkvæðagreiðsla fór fram bannlögin svonefndu. Í kjölfar hennar var áfengisbann afnumið.